Tabiiy ofat birinchi hamaldan boshlangan. Afsuski, o'tgan kun o'zini avjiga yetdi. O'tgan kundan buyon aholi bizga yuborgan videolar juda achinarli. Ular selga qolib ketgan, shuningdek, klinik deysizmi, masjid deysizmi, uylar deysizmi va aholi suvga qolib ketganlarni ham ko'rishingiz mumkin. Mana videoga ko'rishingizday, mana bu shaxs Bilchiroqdan bo'lgani aytiladi. U o'zini seldan nijot berish uchun uy tomon ketayotgan payt sel kutilmagan holatga kelgan va u o'rtada qolib ketgan. Va xush xabar shuki, bu soatlardan keyin o'zini quruqlikka yetkazib va o'zini o'zi qutqarishga harakat qildi. Bundan avval aholi davlatdan yordam so'radiki, mana shu shaxs o'rtaga qolib ketgan, buni qutqarish kerak deb, lekin tun davomida unga yordam bormadi, lekin o'zini o'zi qutqarishga ulgurdi. Va bu tasvirlarni ko'rib turganingizdek, bu ham Bilchiroqdandi. Xalq yarim tunda sel kelgani bois hammasi qo'lda bor imkoniyatlari bilan tashqari chiqqan va ular selni yo'lini to'sib va suvni uylardan chiqarishga harakat qilmoqda. Keling, bu aholini suhbatlarini birgalikda eshitib va tomosha qilaylik. Barqlaringni o'chiringlar. Millat, mana bu seldi, barqlaringni o'chiringlar, pastga tashlanglar. Mana aka suv. Sel mana. Tizaga uradi ko'chani sel. Mana bunday holimiz, bizlar dodimizni kim eshitadi? Qayerga? Alloh ko'mak qilmasa, boshqa kim ko'mak qilsin? Ha. Qarang, bunday ko'rsa ko'ramiz. Mana shu ko'prik qo'shinglarni shu chuqurroq qilib tutaylik, qarang. Bu yerda oldini xarob bo'lib ketdi. Parvin, mana siz tabiiy ofat ro'y bergan ba'zi tumanlarni tilga oldingiz. Umuman bu ofat ko'lami ne qadar? Albatta, bu ko'lam juda katta deyilmoqda. Albatta, bu bir ulusvollik emas. Fikr qiling, Olmor, Qaysor, Ko'histonot, Gurzivon, Bilchiroq, Davlatobod, Xoja Sabzpo'sh, Shirintagob, ya'ni bu ulusvolliklarni har birisida 30-40 dan ortiq qishloqlar bor. Davlatobodning qo'mondonligiga ko'ra, bir qishloqda 100 dan ortiq oila yashaydi. Ular butunlay suvga qolib ketgan, ular muhosirada bo'lgan darvoqe. Bu qo'mondonga ko'ra, agar sifatga bularga tezlik bilan yordam yetkazilmasa, u helikopter tilayapti davlatdan. Bu suv ko'lami ko'p bo'lib, butun mana shu 100 oila suvga cho'kib ketishi mumkin. Shuni aytish mumkinki, seloblar ko'lami juda ko'p va bu aholi har birisi yordam talab qilyapti va bularga ko'ra, afsuski, hozirga qadar hech qanday yordam yetib bormagan. Nima uchun yordam yetib bormagan? Rasmiylar biror chora ko'rishyaptimi? Qanday munosabat bildirishyapti bunga? Ayni savolni biz Faryobning hokim so'zchisiga berdik. U bizga faqat yordamlar haqida so'zlamadi, ammo shu viloyatda bo'lib o'tgan voqeani va hodisa tafsilotlarini bizga aytib berdi. Keling, birgalikda tomosha qilaylik. سیلاب شدیدی که ولایت فاریاب که سرازیر بولدی، باعث بولدی که ikki nafar ولسوالی بلچراغ جان برسله. همچنین bir nafar ولسوالی دولت‌آباد که سیلاب که غرق بولدی که خوشبختانه نجات تاپدی و bir nafar ولسوالی بلچراغ که وسط سیلاب که بند بولب edi، bu نیز نجات تاپگان. Bu سیلابلارگا بیش از bir باب مسجد و مدرسه، ikki باب آسه آبی و 40 پایه پل پولچک، 60 پایه سربند آب و بیش از 500 جریب زمین زراعتی و بیش از 100 واحد مسکونی نیز bu xasoratlarni ichiga bordi ki, bular bayndan ketgan va taxrib bo'lgan.